المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. اللهم طهر قلبي من النفاق، وعملي من الرياء، ولساني من الكذب، وعيني من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Muazzaz hazirin, samiine mukarram, muhtarama ma hala ól, Allah pak tabaraka wa taala añára beggúnore dinor nisbot loi, dawotor nisbot loi aré ekkán zagar mazé Allah taala añárare joma óibolla toufik di. Alhamdulillahi ala zalik. Allah taala añárare hámica dinor hátire endilla barbar joma óibolla Allah beggúnore toufik enayet formok. Duniyar mazé insán ókkole bout dhilla dinor laine, duniyar laine bout dhilla ham ókkol gorówa. Mel kúler, fektiri kúler, endilla boro boro kumpani ókkole boro boro ham ókkol kúler, endilla iskul banar, kolej banar, madrasa banar. Zará ziyán banai ítara híinore salaibólla bóli tará de asé hodún usul adde adob banawa. Añár fektiri ibá e usulor uore solibó diya. Añár madrasa yián e usulor uore solibó diya. Añár iskul kolej yián de asé e usulor uore solibó diya. Ítara hodún usul adde adob bana, kanun bana. Kanun banoiya hono oinno dusra tesara no. Zará madrasa kúille kanun ítara afosor mazé ustad ókkole mocora gorí banaiyé dé. Zará iskul kúille iskulor ustad ókkole afosor mazé mocora gorí banaiyé dé. Hás gorí ziín dinor laine asé ítara Kuran adde hádisor mazé báfiyóre, Kuran adde hádisor rucnittún tará usul adde kanun ókkol bana. Duniyabi lainor zará asé ítara duniyabi hísabe tará Kuran ar hádisor uzu hono tará nosá, tará duniya hísabe duniyar torki rikka sairé duniyar laine kanun ókkol banawa. Hár zeén óuk kanun banade insane. Zará kanun banaiyé, tará zodi kanun ín maniyóre solode óile kanune bóle taráre cúndor gorí de. Zará kanun banaiyé, kanun ín zodi tará no manede óile kanune taráre nacúndor gorí de. Yíayo aziya fura duniyar mazé dawotor name zekkán mehénnot soler, yián ekkán dinor lainor ekkán mehénnot. Dinor lainor mehénnot hísabe yiánor lainor ziín murubbi ókkol asé, ziín mujarribin ókkol, tojorbakar ókkol asé, ítara Kuran adde hádisor mazé tará demak gámai, demak hóssa gorí Kuran adde hádisor rucnittún tará yó kessú usul ókkol niyalaiyé, usul ókkol banaiyé. Tó mosturator ziín de asé mani usul ókkol asé, adob ókkol asé. Iínot asé bicí nehayot zoruri. Dawotor hamor bútore hás gorí morotfuaindór ziín asé, iínor mazé hakkana beusuli óileyo soli zagói. Maiyafuaindór ziín dawotor ham asé, maiyafuaindór taalimor hálka, maiyafuaindór 3 dinna, 10 dinna, 40 dinna jomaat. Toi iínor mazé beusuli óile bilkúl nosole. Kiyá hoilé aijjó fura duniyar alem, fura duniyar muftiyan ekram ókkole hotá gán mazé ettefak no óiya. Beggún miliyóre beggúne maiyafuaindór jomaat niyolonnán jaiz en hoi fotuwa diyé dé, beggún aijjó ettefak ói no fare. Aijjó bout alem ókkol endilla asé, bout mufti ókkol endilla asé dé, zará maiyafuaindór jomaat niyolonnán najaiz en hoó dé aijjó bout asé. Añárar mufti Ismail sáb Rengunottú accíl dé, íbaye mosturator taalluk loiyaré boyan goijjíl dé, héçe íbaye hoiyé dé, añára eggúa morotfuaindór jomator mazé nohoói niya. Usul zodi ekkana bec kom óileyo faribó, kessú noóibo, én nohoói niya. Toóu Mufti Ismail sábe eén hoóilai, mosturat jomat ma yá bare moccíbu. Mosturator jomator mazé tuáñra faribó hoódde hotá íba héçe noháçibo. Zorra borabor zodi usulor kélaf óiye dé óile mosturator jomat niyalai nofaribó. Zorra borabor usulor kélaf óiye dé óile mosturator taalimor tuáñra ijazot di nofaribá. Tombazar Rami sáb rahmatullah alaihi, añárar sorzomine Arkanor uggúa kutub abdal hoilé sóiyi. Íbaye hoitó dé, maiyafuaindólla din bicí zoruri, bicí zoruri. Kintu maiyafuaindór mosala bicí nazuk. Maiyafuaindór mosala bicí nazuk dé hétolla ekkana gorí zodi usulor bec kom óiye dé óile tuáñra maiyafuaindór jomat niyalaibólla kucíc nogoijjó. Hétolla morotfuaindór jomator mazé eçé zibá uggúa hotá mochúr asé, usul ko tuço, sathi ko juço. Te ibá bóle morotfuaindór jomatolla, ibá maiyafuaindór jomatolla noó. Hétolla añárar lofzó íbaré maiyafuaindór jomator mazé, maiyafuaindór taalimor mazé zaiyóre fit nogorí unsí. Maiyafuaindór mosala óilde bicí nazuk, ettoki añárattú duniyar muftiyane keram ókkolor cekaidottú no basa forer. Ar duniyar sirif muftiyane keram noó, eéñte am manúic uddúa bout bicí, zará híanoré nafosón gorédde bicí asé. Bormár mazé táite añáráre héçe bicí bicí cekayot ókkol goittó. Hóde tuáñra maiyafuain ókkolóre cúkkurbaré taalim hoóiyaré maiyafuain hodún joma goró, ítara héçe zaiyóre uitar hotá, itar hotá, gibot goré, sodana goré, bodnam goré, e hoóiyaré añáráre cekayot ókkol goittó. Hétolla añára yó nizor akabirin ókkolóre deikkí dé. Toi tará ziín hás gorí cómo lagaiyé dé maiyafuain ókkol asé, ar zarár góror mazé mosturator hálka solé, éndilla maiyafuain ókkolóre tará 6 mac 1 bosóror matár mazé taráre joma goríyoré, hé babote taráre kissú hedayot dito, usúlor muzakara goríto. Asolor mazé iín maincóttun zehénor mazé no tákbo, forda fori zagói. Iín zodi añára afosor mazé muzakara gorí dé óile añárattun hotá hín yad táibo. Te híanolla afosor mazé muzakara gorá foribó. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ezzone ar ezzonoré hoón, ezzone ar ezzonoré nosiyot gorón, ezzone ar ezzonor muúntu tozkara gorón. Endilla gorát táile bóle híanor zoriya muúminolla ki ói zagói, faida ói zagói. Te híanolla muzakara gorát táile ze honó dinor hotá, óne zodi tozkarar mazé no rakó dé óile hían hámaká forda ói zagói. Zettót mazé 6 mac 1 bosóror matár mazé honíkka tozkara goríbo, ónottún gusúr gusúr monot foribó, maré no ki folana zaga mamuin nilam, folana murubbiye hoóilde, dosana murubbiye hoóilde. Hétolla usúl adab ziín asé, iínor de asé muzakara gorón añárálla bicí zoruri. Maiyafuaindór zibá mosturator hálka asé, ziyá taalimor hálka, ibár sobut óilde Kuran ar hádisor mazé asé. Mosturat Allah, mosturat asé Allar rastar mazé niyalon, yiánor sobut ó Kuran ar hádisor mazé asé, Hayatus Sahabar mazé hádis ókkol furaiya óibo. Hé sombonde Buhári Córifor mazé uggúa hádis aiccé. Hozorot Abu Said Khudri roziyallahu anhu íbaye rewayet gorédde, جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Uggúa maiyafua bóle Huzur sallallahu alaihi wasallamor héçe aiccé. Aiyóre hoódde, يا رسول الله، ذهب الرجال بحديثك. Morotfuaindóttu bekkún onottún hádis ókkol fusár gorí gorí din cíkiyóre zargói, añára tó kessú loon no fai. Fójorottú dóriyo mosjidot, zuúrottú dóriyo mosjidot, asórottú dóriyo mosjidot, moorottú dóriyo mosjidot, ecárottú dóriyo mosjidot. 24 gónta morotfuain ókkol onor suúbotot, onor fúañti tákir, one taráre hár nomásor thaimot mazé nosiyot gorór. Morotfuainde onor hádis ókkol bekkún loizargói cíki félar, añára tó onoré loon no fai. Hálake Allar nobiye formaiyédde, بعثت إلى الأحمر والأسود. Hár hala koum, lal koum, cóorottú óiya, gañottú óiya, morotfuain, maiyafuain, bekkúnolla Allaye onoré nobi banaiyóre fatáiye dé. Óne morotfuaindór zeén nobi, maiyafuaindór nobi. فاجعل لنا نفسك يوما تعلمنا مما علمك الله. Óne añárálla uggúa din mukorror goró na. Maiyafuainde hoódde Allar nobiré, óne añárálla uggúa din mukorror goró. Din híbar mazé Allataalaye ónoré ze ciz ókkolóre ki taalim diyé, cíkka diyé, híin óne añáráre taalim di faro fán. Hén hoiyaré bóle zettót mazé maiyafuainde hoiyé, toóu huzur sallallahu alaihi wasallame maiyafuaindóre hoódde ki, اجتمعن يوما كذا وكذا ومكانا كذا وكذا. Hoódde tuáñra fólana din, fólana zagar mazé hoódde tuáñra joma óiyo. Hén hoiyaré Allataalaye, Allar nobiye bóle maiyafuaindóre hoiyé, fólana din, fólana zagar mazé joma óiyo. فاجتمعن, maiyafuain bóle Allar nobir hédayot mozin din híbar mazé zaga yíanor mazé joma óiye. فأتاهن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Huzur sallallahu alaihi wasallam hítarar héçe aiccé. وعلمهن مما علمه الله. Allataalaye ze ciz nobiré cíkka diyé, nobiye bóle ciz híin bóle maiyafuaindóre cíkai diyé, híyan saiyóre. Eén óile buzá zadde, hádis ibá Buhári Córifor mazé ancto zagar mazé aiccé. Hádis ibáttu espoicto hísabe buzá zadde, maiyafuain ókkolóre ek zagar mazé joma goríyoré, maiyafuainóre dinor babote cíkka don, taalim don, yián Kuran ar hádisor mazé yiánor sobut asé. Kintu zorurot óiye dé hotá gánora, añára hon torika loiyaré aiccúm, añára hon torika loiyaré zaiyum, añára taalimor mazé keéngorí boiccúm, keéngorí fúniyum. Toi foóila hotá óilde, añára morkozor ejazot sára taalim nogoríyum ze. Añára nizor murubbi ókkolóttu, akabirin ókkolóttun fúinni, añára zodi nizor moncá loiyaré taalim gorídde óile, yíanor zoriya bóle hédayot nofilibóu, gumrahi filibóu. Añára buzídde taalim gorídde na, taalimor mazé abar gumrahi. Hotá buzá foredde, añárar ham yían akoli noó ze, añárar ham yían nokoli ze. Akoli mani añárar akol adde demakor mazé ziyán aiccé yían sóiyi. Añárar ham yían akoli noó ze, añárar ham yían óilde nokoli. Sáhaba ókkole keéngorí goijjé, tabiine, tobe tabiine keéngorí goijjé. Hozorot Moulana Iliyas rahmatullah alai, Moulana Yusuf rahmatullah alai, Moulana Enamul Hasan rahmatullah alai, itarar zomanar lóti mosturator hálkare keéngorí gorér, mosturator taalimore keéngorí gorér, hon cókkolore gorér, ítara Kuran ar hádisottu niyalaiyóre cókkol íba añáráre diyóre giyé gorí zuwa. Yían agottú lóti nokol ói aiyér de héndilla ekkán ciz. Hétolla zendilla nokol ói aiyér añárattú héndilla gorá foribó ze, héçe añára nizor akol estemal gorí nofaribó. Óde añára taalim didde na, héçe muntokob foridde na, héçe fodail foridde na, héçe guná ki óido, gumra ki óido, hámaká gumrahi óibo. Kiyá murubbi ókkolor yíanor mazé nozor nái de hétolla. Murubbi ókkolor yíanor mazé tobajju nái de hétolla. Murubbi ókkolor yíanor mazé hédayot nái de hétolla. Hétolla añára mosturator honó taalimore añára morkozor ejazot sára nogorí. Mosturator taalimore añára foila cúrur mazé morkozottú ejazot loiyum. Ejazot diyé de óile goríyum, ejazot no de de óile nogoríyum. Hotá yián zehénor mazé gom gorí golaire rakíyum de, morkozor ejazot sára aññí zodi maállar manúic loiyaré afosor mazé miliyóre taalim uggúa jari gorí di de óile híbar zoriya hédayot nofilibó, gumrahi filibó de. Yar baade taalimor góror babote Mufti Ismail sáb tará accíl de, ítara zin mosturator babote usulat ókkol tará boyan goijjíl. Toi fura duniyar mazé ek neházor ore soledde. Dinor cúba jihad asé, dinor cúba hánaka asé, dinor cúba madrasa asé, dinor cúba tobligi jamat asé. Amerika, Afrika, Fiji, Brazil, fura duniyar mazé ek neházor ore soledde ham yían óilde sirif tobligor ham. Madrasa one eriyat Dilli loiyaré zai só bec kom ói zaibi. Jommu Kacmir loiyaré eriya loi one só bec kom ói zaibi. Sirif Haidrabador mazé só diyan madrasa onora dui dhilla lob faiba, tin dhilla lob faiba. Kintu fura duniyar toblig óilde ek neházor ore soledde. Hotá buijjó né ziyan? Toi hé hísabe en ek neházor ore soledde hén ekkán ham. Fura duniyar mazé zin usul ókkol boyan gorér, eçé hodún maincé hoitó de, tuáñrar Bormar ham goróiya manúic, Bormar usul eçé no daháiyo hoitó. Bormar mazé ham gorédde manúic íne Nezamuddinor tún faisala goijjé de, niyalaiyé de usul, híin loiyaré tará Bormar mazé saladde kanun. Hár bosóror mazé fura duniyar decór de asé, uggúa uggúa mocuwara Nezamuddin Morkosor mazé óise. Fottí bosór añárar Bormattún ó dóri Nezamuddinor mazé aiyé, Bangladecóttún ó Nezamuddinor mazé aiyé, hár decóttún Nezamuddinor mazé aiyé, fottí bosór bosór kessú kessú usul adamor mazé aga fisá ó, bec kom ó, mocuwarar sáñte kessú usul bare, kessú góthe, home, bec ó. Híinolla fottí bosór hár decór mocuwara ókkol Nezamuddin Morkosor mazé ó. Ítara usul adab ókkol híin fúniyóre, híindore lekí loiyóre nizor decór mazé hár hár subar mazé híindore foóñsai di. Mustokil hagos loiyóre baçiyóre foóñsai dito zuwa. Te héndilla usul ókkol híin eçé híin loiyóre solito zuwa. Hé hísabe honó uggúa maincé Bormar ek kunar mazé zaiyóre hotá hoiyé de ze mosturator babot ekkán usul boyan goijjé, híyan dairek Nezamuddin Morkosor usul ze híyan. Híyan híbar banaiya usul noó ze. Hotá buijjó né ze? Hétolla fura duniyar mazé ek neházor sorodde híyan óilde tobligor ham, ek morkosor matahátot, ek amiror matahátot, ek mocuwarar uore, ek usulor uore soledde fura duniyar kuna kuna, híyan óilde tobligor ham. Hétolla ubáye eçé gorér, ubáye eçé gorér, yían loi honó forók noforibó. Há, ehónor zomanar mazé tura gorí forók fori fare, cúrate emarot loi ekkene gorí bec kom óiye de yían loi. Toi étolla, ziyán mosturator góror babote de asé, ziyán usul accíl, híyan óilde sair dewarir bútore gór ekkán ówa foribó diya. Zodi talim diyó de tuñí Moulana Rofik sáfor dóro. Héçe oçá hottú ek uçánor bútore Sadek báiyo asé. Hotá buijjó niya? Tuñí Moulana Rofik sáfe Morkozol usul adde zowabet kanunoré manibó hoiyaré ekrar goríyore talim íba ainní diyé dé. Hétolla talimor thaimor mazé híba nizeyó no táibo, híbar hoicca fuainó no táibo, híbar honó rictadar hé thaimor mazé héçe no aibó. Toi Sadek báiye to ekrar híyan uçó Morkozot no goré. Eçé maiyafuain talimot aibó, uçó Sadek bái íbar góror mazé aibó, ek uçáinna uçánottún íbar góror mazé meheman aibó, uún aibó. Toi maiyafuain uúnor fordar mazé hóti ait fare, nuksan ait fare, étolla híyanoré báfiyóre murubbi ókkole hoódde ki, ek uçáinna diyan gór, endilla góror mazé talim diya no zaibó. Ek duaijja góror mazé talim diya no zaibó, ze góror mazé talim óibo, gór híyan di duaijja ówa foribó, gór híyan sair dewarir bútore ek gór de endilla ówa foribó. Ar gór híyanor mazé, toi gór híyanor manúic íbaye Morkozor zedún usul ókkol, zabeta ókkol, talimor babote íbaré fúnai de hín bekkún maniyóre íba ekrar goríyore talim ainné de no foribó. Mesalor torore cúkkurbaré juma bade talim sole. Cúkkurbaré juma bade lóti asóror tohón tuñí héçe górot zai no faribá. Tuáñr honó fuain héçe tuáñr górot zai no faribó. Hé thaimor mazé tuáñr góror mazé honó meheman zai no faribó. Hotá buijjó né ziya? Toi talimor thaimor mazé tuáñttú íba héçe táa foribó. Tuáñttún talim íbar babote mazé mazé Morkoz loiyaré rabeta raká foribó. Hotá buijjó né ziya? Toi Morkozor mazé gone gone zaa foribó. Talimor babote Morkozor mazé tuáñttú karguzari fúna foribó. Toi e sombonde zin zorurot ókkol asé, ín bekkún íbaye mainne dóre, toi bade héçe talim diya za de zu. Ar talim dibolla arekkán usul accíl de, talim ze góror mazé dibó, hé góror maiyafuattú mosturator jomator mazé niyoille de hén ówa foribó. Uggúa maiyafua mosturator jomator mazé niyoli no farer. Zaga híyanor mazé talim ó diya forer, keén goríbo? Niyoli no farer de kessú mojburi asé uwá. Gura fuain tuaile mosturator jomator mazé niyoli no fare. Fuain loiyaré mosturator jomator mazé niyoli no fare. Gura fuain asé de óile íba loiyaré keén gorí niyolibo? Ítara góror mazé hámaká talim ó diya forer. Niyoli no fare de surotor mazé hé gór híyanor mazé bóle mosturator jomat thóra foribó. Mosturator jomat thóraiyóre, maiyafua ibáttun mosturator talimor babote, mosturator hálkar babote ibáttun jankari lowa foredde, malumat lowa foredde, mosturator jomator babote ibáttu e hákkana atáic táic táic táile híinoré báñga foredde. Yá tuáñr góror mazé talim solibó, tottún mosturator zaiyóre híin cíka foribó, mosturator zaiyóre atáic adi maá fela foribó. Hétolla homse hom zai no faille nizor góror mazé 3 din foijjonto jomat rakíyore, toi hítarattú saáiyore, cíkiyore, héen goríyore mosturator bóle talim diya foribó. Ar mosturator ze góror mazé talim diyé, Toi manúic íba yó to morkos loi taallukat rakíbo, rakíbo. Zedin taré góror mazé taalimor fáisala asé, dóro aiyédde háilla taré góror mazé taalim óibo dóro. Te aiyédde háillar age zibá añárar ruzana mocora asé, baáz zagar mazé fójoror baade ó, baáz zagar mazé ecáror baade ó, añárar héçe aksór issá ecáror baade óito. Aiyédde háilla taalima. Taalimor agottú zibá mocora asé, mocora íbar mazé taalimor hotá yíanoré tulá foribó. Taalimor hotá yíanoré tulíyoré mustakil ruzana mocorattún fáisala gorá foribó. Aziya taalim hone goríbo? Aziya kabu hone goríbo? Aziya céc efador muzakara hone goríbo? Aziya eçé kitab hone foribó? Zedin morotfuain zaibó, hédino kitabolla fáisala gorá foribó. Zedin morotfuain no za, maiyafuainde maiyafuainde goríbo, hédino to kitabolla fáisala gorá foribó, foribó. Morotfuain zade hédino fáisala gorá foribó kitabolla. Kiyá hoilé, saiyó ziya. Mesalor tourore 3ta lóti 4ta foijjonto taalim sole. Maiyafuain 2:30 baze lóti aái zagói. Maiyafuain hódin endilla de duizon tinzon dol óiye hoilé uitar hotá itar hotá cúru gorí de. Maiyafuaindóre etolla gom maribólla mouka di no fari. Oinno mikká gom maille maruk goi, yián taalim ogor, tuñí eçé taalimot aiccó de, tuñí eçé duniyabi tazkara gorí no fariba. Tuñí eçé uitar hotá itar hotá hoi no fariba. Húde añárar héçe cékayot aiccé, tuáñra taalimot hoi maiyafuain hodúnore eçé joma goró, hítara héçe zaiyóre maincóre gibot goré, añárar héçe húde cékayot aiccé. Etolla maiyafuaindóre héçe zaiyóre mouka di no fari ziraibólla. Hétolla morotfua 3 baze no zaibó. Taalimolla thaim mukoror gorí de 3 baze, kintu maiyafuain 15 minit, 20 minit agottú joma ói zagói, héndilla cóukin maiyafuain ókkol tákbo. Hétolla hítarare taalim goríbolla. Ar morotfua taalimolla 3 baze thaim diyé, morotfua zaite zaite 2, 4, 10 minit let ói zargói. Ei morotfua zaite zaite zedún cómo asé, ei cómo yiánor mazé yó maiyafuaindóre taalim loiyaré juraibólla óde morotfuain zade hédino maiyafua uggúa taalimolla ki gorá foré? Mutayin gorá foré. Taalimolla mukoror gorá foré. Tó ruzana mocorar mazé ín beggún fáisala gorá foribó hoitó saidde. Ruzana mocorar mazé dawot dibolla yó fáisala goríbo. Toi aiyédde háilla taalimolla dawot dibolla duwá manúic fáisala goríbo. Mocorar mazé yián fáisala ói zai foribó ziya. Ehá zará dawot dibó, ítara keén hoiyaré dawot dibó? Añárar murubbi ókkole formadde dawotoré eéngoríyoré diba. Dawot dibó de aiyédde háilla. Dóro, binnasóre dawot der, dóro, aziya, zuhuror baade, 3ta baze lóti 4ta foijjonto. Fólana báiyor góror mazé mosturator taalim óibo, héçe onorá nizor de asé maaré, bóinoré, hotá buijjó niya? Taalimor mazé feçáiyo, morotfuain lobbat dóile endilla gorí hoibó, lon no faile onorá nizor góror murubbittún ejazot loiyóre zaiyó. Ósse dawot morotfuain lon no fa, maiyafuaindóre dawot der. Góror mazé ete maiyafuaindóre dawot der, éen dóile onorár góror mazé zibá murubbi asé, murubbi híbattú ejazot loiyóre zaiyó. Fordar sáñte, no házi no fidiyóre, cúndor gorí fordar sáñte ejazot loiyóre zaiyó, hoi dawot dibo ze. Eçé Molla Abdul Jalil sábe formadde, hoóde tuáñra nizor cóharottú ejazot loiyóre zaiyó, en hoi dawot no diyó. Kiyá hoilé, bout gór endilla asé de, ze góror mazé cóhar asé yó, kintu gór yíanor murubbi óilde hóri. Hotá buijjó né ze? Etolla murubbittú ejazot loi zaiyó hoilé cóhar ó héçe góli giyói, hóri yó héçe góli giyói. Cóharottú ejazot loi zaiyó hoilé ó hóri yó ar zaito no dibó, bou. Tobligor hamor mazé murubbi ókkole siyon siyon hotá hín ódde dóri félai diyé. Etolla hotá hín hoibó de tuáñra fólana góror mazé 3 baze lóti 4 baze foijjonto aziya mosturator taalim óibo. Tuáñra no házi no fidiyóre fordar sáñte nizor góror murubbittú ejazot loiyóre taalimor mazé zaiyó. En hoiyóre dawot dibó. Toi yar baade óru mocorar mazé zuwa taalimolla ekzon fáisala goríbo zuwa. Aziya taalim hone goríbo? Maiyafuaindóre héçe eri zuwa. Aziya kabu hone goríbo? Céc efator muzakara hone goríbo? Hotá buijjó né ziya? Hín fáisala goríbo zuwa. Fáisala goríbo de héçe maiyafuaindór nam no dóribo. Maiyafuainnar nam no dóredde kiyólla, 30 fara Kurane Pakor mazé Allah taalaye honó zagar mazé maiyafuainnar nam no dóredde. Ek zagar mazé dóijje, Hozorot Moriyomor nam dóijje. Hozorot Moriyomor nam dóijje de wojó óilde yián, Hozorot Moriyomor ekkán koume, Boni Israil koume tuhumot lagaiyé de Allah taalaye yiánoré rofa dofa goríbolla, yiánoré zail goríbolla Hozorot Moriyomor nam dóijje de. Noóile Kuranor mazé emrata Lut en hoiyé. Lut alaihissalamor bibi en hoiyé, Lut alaihissalamor bibi ki nam, nam no dóre Allaye. Hotá buijjó né? Emrata Firaun en hoiyé, Firaunor bibi en hoiyé, Firaunor bibi Asiya de yián Allaye nam dóri no hoiyé. Héndilla emrata Nuh en hoiyé Kuranor mazé Allaye, Nuh alaihissalamor bibi en hoiyé, Nuh alaihissalamor bibi fólana en hoiyé nam dóri no hoiyé. Allaye e foijjonto Kurane Pakor mazé maiyafuaindor namor babote forda goijjé. Etolla añára zibá ruzanama corar mazé taalimor babote zin hotá ókkol maiyafuaindor sombonde faisala goríyum, añárattún héçe maiyafuaindor namoré ki gorá foribó? Forda gorá foribó. Endilla gorí hobó diya, dóro, aziya taalim Saifullah báiyor mazé goríbo. Aziya kabu Moulana Rofik sáfor mazé goríbo. Goríbo de górwali ókkol óibo, íbar maye goríbo, íbar bibiye goríbo, bóine goríbo. Maye ar de bibiye bóine endilla alok alok gorí gorédde óile Moulana Rofik sáfor maye goríbo. Hotá buijjó né? Saifullah báiyor eheliyaye goríbo. Endilla gorí óre hobó, maiyafuaindor nam éçe zahér no goríbo, ín uçú mocorar mazé tabir mazé leké to. Héçe lekíle endilla gorí lekíbo dé, Moulana Rofik sáfor eheliya. Maiyafuaindor nam no lekíbo dé. Endilla gorí óre, añárattú ruzana mocorar mazé yián faisala gorá foribó ze. Te yar baade noya noya zodi taalim zodi start gorí dóile, foila baror mazé zaiyóre maiyafuain ókkolóre kissú usul ar de adabor babote uggúa boyan don, murubbi ókkolór bútottu zibá tojroba gora asé, híyan beci zoruri. Toi añárattú taalim ínor mazé mazé cekin gorá foribó. Ínor babote hóbor raká foribó. Taalim uggúa diyé íba durot fori roiyé, soler, soler, honó hóbor nái. Héndilla taalimor zoriya beci beci cekayet ókkol aiyé. Ebbe gorom goroma, mac, der macor bútore añárar Jummur mazé dila biyan ekkán wakiya pec aiccé. Hodún maiyafuain bóle jumar agottú lóti zaiyóre boi táke. Ek góror mazé taalim asé. 12:30 ne 12:45 baijjé dé yá bóle góror manúic góror mazé bákkai táki. Saádde maiyafuaindólla bóle ar góli no fare. Gura bosór der bosór soli aiyé dé taalim. Ibá bóle diye hoór bót boçáiye. Taalimot aiccúri, tó ibá taalimor thaim né? Taalimor mazé tinnúa de na, abar tóle yade de eçé ki, moral óile duwa bát uddá hái no fari. En tóle ar ektalaf ói giyé. Tó more héçe maiyafuainde message di. Tó maiyafuainde hoódde, ar añára endilla hoilam tó taalim 1 gónta goríbo de, 1 góntar baade taalim nái. Tó maiyafuainde hoódde añára 1 gónta loi berai no fari. Añárattú héçe kerator hálka gora fore, solof fore, muzakara gora fore, kitab fora fore. Ítara uán no hoór, añárattú héçe ek sát gopsop mara fore, yián no hoór. Hín dine mare, noóile jumar agottú kiyólla za fore. Toi et añára horai no farir. En hoi ar more héçe message di. Endilla cekayet ókkol aiyé dé. Añárattú yián tahkik gora foribó de, maiyafuain honó thaimor age zan né héçe. Héçe 1 góntattún aró beci cómoi haçar né. Kobi kobar 1 góntattún aró beci, 2, 4, 5 minit, 10 minit beci ói giyé, híinor hotá honó hoó no fore. Jumar agottú lóti zodi taalimot zaré hoilé, kintu asóror tomot zodi taalim gorér hoilé, ibá uggúa taalim óil né? Ibá uggúa taalimor usul óil né? Hétolla híin añárattú mazé mazé cek. Ar añárattú ebbe ek mac, ek macor bútore arekkán hotá tojroba óiye de taalim, maiyafuaindor taalimor babote. Maiyafuainde uggúa bóle geng baindé. Tin zonniya, sair zonniya, hár felator mazé honó kitab fori fare de maiyafuain no táke. Toi kitab fori faille yó íba usulor bútore no góló. Usulor bútore góli tui jamaat mani ola fore. Noni óile íbare taalim di no farir. Ar bout ki kitab jamaat nile ítara kitab fori no fare, héndilla ói boi táke. Gom gom maiyafuain ókkole kitab fori fare, ítara de asé jamaat noni óile. Héndilla bec kom ói aró táke. Toi maiyafuainde bóle uggúa geng baindé, kitab fori fare de maiyafuain. Íbar dháke areggúa maiyafuwa asé, íbar fúañijja. Íbar eçé hottú areggúa asé, íbar fúañijja. Itará bekkún miliyóre kitab fori no fare dé, endilla taalimor mazé, taalimor hálka ókkolor mazé itará kitab fori dibolla buli za. Zade héçe bóle tará mustakil háin bende. Aziya córbot tuñí hábaiba eré. Hailla córbot aiyédde cúkkuare ubaiyé fólana zagat mazé hábaibo. Aiyédde cúkkuare fólana zagat mazé ubaiyé hábaibo. Endilla bóle mustakil uggúa geng bende. Endilla ekkán fúnilam hotá. Te etolla taalimator babote gom gorí añárattú tahkik gorá foribó, gom gorí cek gorá foribó, maiyafuain beci beusuli goré eçé. Hotá buijjó né ziyán? Morra, tuñí gibot goillé tuáñr górot zaiyóre goró goi. Tuñí gopcop marilé tuáñr górot zaiyóre goró goi. Yían taalimor gór de etolla. Híyanor mazé zodi honókkan bec kom óiye de óile fura tobligor bodnam óibo de. Morkozor bodnam óibo de. Kiyólla híyan morkoze diyé de etolla. Hétolla endilla golot ham no goríba ze. Ar zarar góror mazé mosturator taalim diyé, onor góror mazé 30 zon, 40 zon, 50 zon maiyafuain ókkol taalimot zar. Hotá buijjó né ze? One híinoré fotó mari, híinoré bidiyó banaiyóre, onor uda asé, muin modotgar ókkol asé de, ítara héçe. Hotá añár góror mazé hodún fonná foré, sóiya maiyafuain ókkol hoi héçe no diyó ze. Tobligor loiyaré añára besakina no goríyum ze. Añára tobligoré bisines no banaiyum ze. Toblig yián nizor janat de malloi gorá foré de ham ze. Añárar héçe cékaiyé de céde mosturator taalimor mazé giyé, ítararé fotó maijjé, bidiyó banaiyé, banaiyóre añár góror mazé hodún maiyafuain fonná foré, sóiya hoi maincóttu sañda gorí. Bái dustó buzurgó, yián toblig ki bisines niki? Hétolla añára héndilla golot ham no goríyum ze. Híin añárattú híin tahkik gorá, zimmadar ókkolottu híinor tahkik gorá foribó de zuwa. Tuáñr taalimor babote hár macór matá matá añár kéyale tahkik gorón sa. Ar zibá morotfuaindor taalim asé, íba toó hár macót no de. 5 háfta baade yó de, 6 háfta baade yó de. Toi beggún to maiyafuaindor maiyafuainde goríbo. Kintu mocorar sáñte gorá foribó. Mahalla ruzana mocorar sáñte gorá foribó. Nizor eháitta no goríbo, héçe honókkan bec kom óiye de óile fouran morkozor mazé yíanor etla dibo, zimmadar ókkolor hañsé yíanor etla dibo, nize baze yíanor babote honókkan fáisala no loibo ze. Te ar maiyafuain ókkol, ze maiyafuain ókkol taalimor mazé zaibo. Toi añárar maa boinain ókkol asolor mazé añára banai no fari endilla óiye de. Gura mac ke mac, gura bosór ke bosór ítarar cúna candi, ziín cúndor cúndor dami dami hoór ókkol, zolzolla hoór ókkol, rongsoinga hoór ókkol, ín beggún fitir tolar mazé táibo de zuwa. Zedin góttu baáre niyala gorí ítara hédin fide de. Maiyafuaindóttu nizor kúbsurutire, nizor zibo zinotore dahá goré de gór bútore, baáre dahá goré de noó ze. Hétolla maiyafuain meérbani gorí e burká ókkolor bútore dhudhilla burká asé. Añárar maa boinainde Saudi Arobottu báiyaindóttu, bafaindóttu burká magito. Hítara Saudi Arobor mazé dhudhilla burká asé, uggúa óilde Islami burká, uggúa faltu burká. Hítara hén tule fela de faltu burká. Islami burkár mazé, burkár bútore fuaré dógolaire dud di fare ze. Héttor kúla mala ze. Yá faltu burká uggúa de fela tight fit. Rongsoinga mongsoinga, fule tule. Hotá buijjó né ziyán? Yián añára héçe din cíkibolla zaidde. Ziyán mosturator taalim asé, añára héçe din cíkibolla zaidde ze. Añára dinoré borbad goríbolla zaidde noó ze. Añára héçe duniyar muhábbotoré hótom goríbolla zaidde. Añára rongsoinga fongsoinga híin fidi zaiyóre maincór dilor mazé duniyar muhábbot foida gorí dibolla zai fán óiye yá. Hétolla héçe rongsoinga fongsoinga gorí no zaibó. Héçe héen gorí házi fidiyóre no zaibó. Há, sáf sutura to táa foribó, sáf sutura gorí zaa foribó. Cúndor hoór, gom hoór, foriskar hoór, kúcbu alage de uçe de endilla hoór loi zaa foribó. Kintu añára héçe de asé duniyar zedún háñs firon asé, zedún cúna candi, hotá buijjó né ze, añárar adot héndilla. Toi uggúa manúic bóle Saudi Arobottu bóle íballa uggúa goñri de feçaiyé, Radu goñri, otóba Alfojor goñri, bout kimoti goñri ókkol nani uggúa de feçaiyé. Manúic íba bóle bazare giyé zaiyóre, uggúa maincé bóle hormi hák bicer, ibáye zaiyóre bóle hormi hák iín ki dólle? Attán engori lariyóre hormi hák iín ki dólle? Óde 10 tiya, ibá guriyóre abar hoddúr aibá de, abar e hormi hák iín ki dólle? Dubina undure tiya no faribó, engori añár lariyóre. Íba barbar yián dahár dua. Tó manúic ubaye ibáttu bóle dat hóraf óil, dat uggúa báñgi giyé de, ibá cúnar dat lagaiyé. Ibáye engori turiyóre ek fuda doicce en. Añárar hálot endilla mikká óiye de zuwa. Añárar maa boinor bútore ador yián nái. Átor mazé hoñçi dibo, átor mazé háru dibo. Hotá buijjó de siya, átoré tuli félaibo. Eçé nabbul diyé de etolla, hotá buijjó de siya, yiánoré dahái dibo. Eçé siyol diyé de etolla, ibáre eddúr gorí kúli dibo. Hétolla taalimor mazé hamil no goríyum en hotá saidde. Onoráttu gorá foillé gorór mazé gorógoi. Hotá buijjó de siya, mogor yián añára eçé din cíkibolla aiccí de. Eçé duniyar muhábbotoré hótom goríbolla aiccí de, rong dhongoré hótom goríbolla aiccí de. Tobligor ham yián óilde taayucoré hótom goré de ham ze, ayaciré hótom goré de ham ze. Hétolla eçé hé kisimor taalimor mazé híin añára meherbani gorí no goríyum. Híinor zoriya aiccí de nuwa nuwa maiyafuain ókkolottún bura asór foribó. Toi añára to sáda sida burhá gáit diyóre aiccúm, sáda sida hoósor midiyóre aiccúm. Arekkán hotá, góror mazé duwá asé, tinnúa asé, maiyafuain bekkún aiyór nan munaseb. Kiyólla hoilé Allah taalaye añáráre zorurot diyé córiyot buzibólla. Añáráttu búk lage, Allah taalaye añárár sáñte búkoré diyé, búk diyé de, búk lagilé hottú zonottú ki há foré? Bát há foré. Allah taalaye añárár sáñte tirác ekkán lahé gorí diyé, tirác lagilé faní há foré. Allaye añáráre biyaram der, biyaram dile añáráttu dabai há foré. Iín añárár zorurot ókkol. Hotá buijjó né ziya? Zorurot iín diyé de córiyot buzibólla ze. Búk lagilé zar bát tattú há foré. Hotá buijjó né? Búk lagilé Abdullattún bát háile Abdur Rahmane fet no bóribó ze. Tirác raikké de Mahadullattún. Hotá buijjó né? Faní háiye de Sórimulla ki no bóribó ze. Tirác no moribó ze. Tólla zar bát tattú há foribó, zar faní tattú há foribó, zar biyaramot dabai tattú gorá foribó ze. Yaiyo e din yián, iman, amol iín maattúno cíka foribó, zíyottúno cíka foribó, hórittúno, bouwóttúno, hotá buijjó né? Zargín tattú tattú alok alok laibó ze. Yá góror mazé zedún asé bekkúnoré añára eçe aiyóre, aññí ezzon aiyí góttun. Bouwóttúno no lager din yián, zíyaindottúno no lager din yián, siríf ó burá maiyafua zibá, ó hoboror haindá mazé ki siríf íbattú ezzonottú lager. Endilla mikká añárar hálot. Hétolla farid dóile añára góror mazé dui zon así, tin zon así, bekkún aiccúm. Arekkán hotá, góror mazé dóro maa asé, góror mazé endilla hóri asé, bou asé, góror mazé juan juan zerfuaino asé, hítararé yó taalimor mazé aná forer. Hítararé zodi taalimor mazé aná forer dóile, abiyata ziín zerfuain asé híinoré maa ekzon baade oinno honíkor fúañti taalimor mazé no de faraibá. Nizor cúddor muúr fúañti uddá taalimor mazé no de faraibá. Nizor cúddor dadi adde nanir fúañti taráre taalimor mazé no de faraibá. Abiyata zerfuaindóre siríf ar siríf nizor cúddor maa ekzon, hátá maa yó no ze. Siríf cúddor maa ekzonor fúañti taalimot de farai faribá de ze. Oinno keur fúañti de farai no faribá ze. Ekkán hotá yián. Dusára hotá, héndilla abiyata maiyafuain zodi tuáñr fúañti taalimor mazé aiyér, maar fúañti taalimor mazé aiyér dóile zerfuare muúntu raká foribó, fisóttu rakíbar ijazot nái. Maaye zerfuare muúntu rakí rakí, muúntu rakí rakí loi zaibó, muúntu rakí rakí aníbo. Toi mosturator taalimor babote kissú usul, maiyafuain ókkole ziín eçe kitab ókkol foré zuwa, eçe morotfuaindór jomaator mazé kitab foré, fozaile amal foribár ejazot asé, fozaile sodka foribár ejazot asé, muntohab hádis foribár ejazot asé. Ar uggwá kitab asé Jazaul Amal, gura mikkámar resala, tán hísabe likké dé. Ibá yó tobligor nesabi kitabor bútore asé, ibá yó foribár ejazot asé. Toi iín to enne am toure foribó de ziya. Riyazus Salihin Arobi ókkololla nesabi taalim. Hayatus Sahaba cukkubaror morkozolla nesabi taalim ziya. Baki e kitab iín eçé foribó de ziya. Fozaile Amal, Fozaile Sodka, Muntohab Hádis, Jazaul Amal. Iín foribó de ziya. Eçé bout maiyafuain ókkole eçé fúna za de, ítara bóle oinno dusára kitab ókkol foré. Asolor mazé, kitabor mazé ekkán hotá likí diyé, "Al insanu harisun fima muni'a." Insanore bóle ziyánottú mana gorá za, híyanolla beci, beci lalsi goré insane. Bage Jonnot hoibá kitab asé. Íta bicí cúndor, bicí cúndor cúndor hotá ókkol asé, kintu híbar hotá óilde bicí zoif. Íbar hotá bicí komzur. Maiyafuainde ejazot loi de íba fori faribó né? Fora foille foró na, ene fora de thaim foró na. Ziyán murubbi ókkole ejazot no de, añára híyan kiyólla goittám? Murubbi ókkole kitab ziín foitto hoiyé híin foronor mazé hedayot de. Bakigín foronor mazé hedayot nai. Bakigínor mazé nur hásil no óibo ze. Muntakhab ahadis loiyaré ehón cúrate emarot loiyaré ektelaf no soler ze. Fozaile amalor mazé ze nurgán asé, nur yían muntakhab ahadisor mazé nai. Kiyólla fozaile amalor mazé honókiyar ektelaf nai. Cúra ola ektelaf no gorér, emarot ola ektelaf no gorér. Kintu muntakhabor mazé ektelaf asé. Fozaile amalor hádisor mazé héçe faida ókkol likí de, inor mazé ze nurgán faiyóm mui yían muntakhabor mazé de no hon. Te etolla murubbi ókkole ziyán mocuwarar sáñte faisala goijjé, yíanor mazé hedayot asé de. Yíanor mazé añárálla nuraniyot asé de. Hétolla meherbani gorí kitab iín baade añára oinno kitab no foriyum, ziyán añárar ijtimai taalim asé yíanot. Enferadi taalimator mazé, enferadi añár mutalar mazé tuñí duniyar kitab beggún mutala goró, iín tuáñr ektiyar. Hétolla endilla bútottu añára taalim goríyum. Añárar morotfuaindor jomaator mazé óriya. Eçé ódode añárar bout amir sáb ókkol asé de, oinno kitab hodún, ebbe dinnar 2.5 gonthá taalimor mazé, 1 gonthá 15 minit kitabi taalimor mazé, oinno kitab ókkol forí de. Hétolla gom gorí kéyal goríyum. Ar de asé, maiyafuainde kitab foré de héçe uwá. Hámaká maiyafua íbattú niyot de héen uwá foribó. Yáto maiyafua íbaye kitaboré kiliyar gorí buzá zane de héen uwá foribó ze. Maiyafua íbaye kitaboré kiliyar gorí buzá zane de héen one keéngorí hoi faribá? Onor eheliyaye zodi kitab fori zane de óile, buzá zane de óile, onor eheliyaré de feça foribó. Onor eheliyaye no zane de óile, endilla furana maiyafuain zin kitab foijjé, kitabor mazé fula thói giyé goi, endilla maiyafuaindóre de feça foribó. Hotá buijjó né ziya? Maiyafua zibáye taalim gorér, íbaye taalim goríbou, ubáye zaiyóre dhákottu fúni zaibou. Íbaye hádis fori zaner né, hádisore buzái zaner né, hádisore ki sóiyi buzár naki golot buzár, engori tahkik gorí cek gorí baade ubá farer dóile toi íbare taalimor zimma dibou de zuwa. Híyano añárattú nizor mosturator áta híyan cek gorá foribó ziya. Ar noóile añára folanar folanar mara kitab fori fare bóle hítar ma goríbo diri taalim, tará ma faisala gorí di. Maiyafuainde no buzer, íbaye cúndor gorí buzái no zaner. Hodún maiyafuainde beci fit gorí fori zane, kintu buzái no zaner. Ar hodúne fori no zaner, mani tuli no zaner. Hotá buijjó né ze, ín zoriya maiyafuain zadi ínottú faida no. Maiyafuain zaite zaite taalimor mazé aste aste taalimor mazé maiyafuain ókkol homi zagói. Ín zoriya añárar hamma nuksan ói zagói. Hétolla añárattú híin cek gorá foribó, híin tahkik gorá foribó de, maiyafua íbaye kitab fori zaner né, buzái zaner né, híyan cek gorí saá foribó de. Ar ekkán yián eçé bout dahá giyé de, toi ekzonoré taalimor zimma diyé, ar ekzonoré no de, ar uggúa maiyafua hítonoré beci calu mikká ar ek zagattú aigiyé goi, dhángori íbaré far gorái de, far gorái diya de híin no goríbo. Mocuwarar mazé tuáñre faisala goijjé, tuñí diba de taalim. Hotá buijjó né ze? Toi endilla gorí óre añára mosturator zibá haftawari halka asé de, íbaré añára jari goríbolla kucíc gorí.